Наһаа үчүгэй этэ гум школатыгар. Но оттон биир куһаҕана диэн залбыт суоҕа. Онон төһө актовый залга үчүгэй баайтык үөрэ-көтө ким тугу сатыырынан, ким хайдах гынарынан кыттан үлэлээн бары аастахпыт дии. Муннуттан наһаа үчүгэй оҕолор этэ. Эһи кылааска туттан буолла бу бу баар дии Хэттис кылааска өссө кылаас салайааччы анаабыт Ону эмиэ кэпсээн эрэ. Охоппутун игин бастакы Аттан туох со куратор э хо кураторынан аха аҕайах кэмҥэ аха эйиэхэ сылдьыбытым но кэнники бэйэм хайаабытым залга барыахха наада но хасса да киһи кээс разы кэлэн көрсүөх буолла эһигини разы кэлиэххэ наада хайан хайыха билсиэххэ наада оҕолору кытта хайдаххыты туоххутуй диэн ону Ол кыаллыбат этэ. Ол иһин онтон тохтообутум. Спортивнай сумка эмэлэхтээбиппит туар подарок кыттыһы бэлэхтиэбит өйдүүбүн. Улахан бай маннык төрөөбүт күндэ дуу 23 февраля оҕолор бары кыттыһыммыт иһин бэлэх уһунту деген. Э, чону оҕолор. Умнубут буоллааҕын. Эдээппин оҕолор. Хата онно мүччү туттаран Зиновий Иванович, эн онно ким Лена аҕата баһалаата. Үс аҕалар бу өр басыбыттарын хайдах туйду туохха хорообут диэки барыга Ол Ол оннуттан эһи кылааска туох баҕата маннык шустара активнай баҕа туох баҕата но только маннык бииргэ компактнайга суоҕата бастаан онтон да ол онно барбыппыт да давай онно дьиэхэйин онно бары бииргэ ыртына асастанан күрэхтэһэн балыктаан наһаа үчүгэйдик кэлбиппит онтон это Эһи кылааскыт олох атын буолбута. Сплоченный буолбуккут олох бары бииргэ сылдьар, бары бииргэ тутуһан билин да оннук сылдьар буолла. Наһаа үчүгэй. Ону наһаа үчүгэйдик ахтаат эһи билигин. Биһи да ахтабыт, онно сылдьыбыппыт диэн наһаа үчүгэйдик күрэхтэһэн оонньуу буолан ыйыта. Бэһэ бааны киэмамнаҕа фотоальбомнарбын эмиэ хаалларбытым сканеруйдаан көрөрүгэр. Оннуттан атын кылаастар эмиэ ханаан ааһыахха активный ханнык оҕолор өйдүүгүн били яркай туох оҕолор киһи өйдүүбүт бэрээдигэ хоох эйгим эдэйдэ баппат уолаттартан убайдартан бэхтэр буолла. Э уо уолаттар аҕайа этилэр. Олохтор. Атын кылаастар эмиэ көрдөххө. Э, наһаа үчүгэй оҕолоттум. Бары үчүгэйдэр. Ону киһи туохтуур туга суох. Ордук... Лукин Аркаша ген активный ваня. Э, Аркаша активный булчук, оҕо, олох сразу кэнники 11-ке татаххан баран олох бултуу барабын баһаалыста көҥүллээ диэн олох колосуот тыырдафаны миэнэ кыратык олох барар этэ. Олох көҥүлтэн наһаа бултук уонна Алешаттан тыллаах астаах үчүгэй бэрээдэктээх туохха барытыгар активнайдык сыһыаннаах үчүгэйдик маннык туохтаан көрөн саҥарар этэ. Үчүгэй. Уонна биир кимэ Симона баар этэ. Томская Симона. Томская Симона. Симона Челябин. Наһаа үчүгэй эмиэ туох буола. Блин, наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьар истэбит, хаһан эмэ көрсөөччүбүт, үөрэ-көтө көрсөрнөөр. Дьэ, итинник билдиллэн оҕолор бааллар, элбэхтэр. Үөрэппит оҕолоргуттан физкультурныйга ким киирбитэй? Бастакынан киирбит Сидоров Дима киирбитэ. Бастакынан кини буолла, мин буллай дии. Эн Алиса хас тоҕо киирбитэ? Алеся эн киирбитин, Сидоров Дима киирбитэ уонна ким киирбитэ? Ким этэй? Үҥкүүлүүр ол. Туохха киирбит этэ? Куораттааҕы да? Хабаровскайга киирбитэ буолла. Кини кэнникилэртэн. Тэтийдигин биирдилээн ола Мен дүк өрөктөр Чурапчыта физкультурнай институтка киирэ маама кыһыл дипломы билэбитим диye. Наһаа үчүгэйди. Оны Михаил Ильич көрсөөн майнаат дьэ кыһыл дипломуна физкультурнай билэрдим. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан уроктары мин ыытар диye. Аччахай эрэнэн били үлэ тугугар барар диги тухайдым хаалларарын диye. Мин бэйэм зарядкалардаан урокпун ыытар диye. Субботниктар онто манта киһи барар кэлэр бах буолар. Ол на старшайынан хаалларан уже оскуоланы оскуола оттон тутар салайар на тон Ол билин ханаан көрдөхө холобура били иитии лидер быһыытынан били хайдарбар туох буолла ол буоллаҕа диye. Онно. Били оннотто. Эн кырар дахытын оннугатын. Э да, дьэр кэпсээ Бараларын салайар этин кыраадым. Бөтөһү оҕостор эрэтин. Аха. Бүтэктен Марианна. Эдира, онтон мин этим. Биһиктэн үс турар этим. Олох кэнники турар бэһис кылааска киирэргэр, онтон 11-и бүтэрэр. Тохсус кылаас, тохсус кылааска. Аха, онно же бас... Онно же бастакы турар Биир Ол иһигэр 12 сантиметр Аха. Ол ол инники турбуттар онно кэнники барбыттара. Людалаах Во, во. Саамай улахан кини этэ Люда кадастан. Бэһэскэ киирэргэ кини улахан этэ. Онтон кэнники оскуоланы бүтэрэргэ кини Кэнникилэргэ. Кэнникилэргэ барбыта. Оннук баара. Оннуттан наһаа үчүгэй биһиги учууталларбыт олох итинник таптал эйгэтигэр биһигини улаатыннарар, бу билигин выпускниктар ааттартан бу бастакы проект идеябын поддержкалаабыт Сашаҕа махтал. Бу Шадри Сашалыын дьэ бу бараларын хас биирдиилэрин эккирэтэ сылдьаммыт интервью ыламмыт, олох били үлэ быыһыгар бара олороҕут. Онно выпускниктартан эмиэ ыламмыт, оттон документальнай киинэ быһыытынан тахсыаҕа, туох да монтажтаммат, хайдах баарынан дьиҥнээх эмоцияны дьоҥҥо тиэрдээри. Онон да муус устар 23 күнүгэр бастакы концербытын выпускниктары кытта үлэһиттэр, билимҥэ оҕолор холбоон бу Майаҕа театрга буолар. Онно ол киэһэтин манна оскуолаҕа бу залга онтон кулу биһигинэн эттэххэ дискотека танцы буолуохтаах. Оннуттан ол күҥҥэ хайа да баар буолаарын, оҕолор да миэхэ да көсө кэлээрилэр баҕараллар аҕай. Аһаа, оннуттан улахан тэрээһин юбилей оттон балаҕан ыйын күнүгэр была диэн. Онно. Дьон эмиэ бары долгуйа кэтэһэбит. Оннуттан оскуолаҕа били хаччынан кыттыһан, тубуһу устатыттан түһэ кыахпыт баарынан күн оскуолабытыгар көмөлөһө туруохпут. Вера Аркадьевна үлэлии ананан кэлбититтэн элбэх оҕо үөрэммит, Наһаа үчүгэй. кэлэрбит наһаа элбээтэ. Наһаа үчүгэй. Уонна биһини наар ахтабыт, мунна учууталлары кытта курутун кэпсэтэбит, биһи гумнар диэн наар ахтабыт. Онон эйиэхэ эмиэ үчүгэй, дьоллоох олох, манна этэҥҥэ буолууну, этэҥҥэ үлэлээн, манна сайдан иһин, үүнэн иһин. Аам үчүгэй доруобуйа уонна киһиэхэ. Сөбүтүн мин бастаан 2004 сыллаахха кэлбитим. Бу үөрэх управлениеттан начальник Феврония Васильевна отон этэн гуманитарная школа кэлбитим. Оннотон урукку ити дьиэбитигэр олорор этибит. Оҕолор 120-чэ, 105-инчэ оҕо баар этэ. Онотон 2010 сылга дылы үлэлээбитим. Онтон ити үлэлиир кэммэр алта сыл буоллаҕа дии. Үлэлии бириэмэбиттэн ханаабар бэрт таһаарыылаахтык үлэлээппит диэхинэбин. Оҕолор оҕолору атын биир сыл сорук диэн туох диэн этэ буоллаҕа дии. Оҕолортон хас биирдии оҕо бэйэтин көрөн оҕону хайыннарааһын диэбит курдук. Ол иһин ити хайысха үлэлээбит. Онтон кэнники көрдөххө результат билин билиһин дьэр оҕолор көрдөхөтөн сөптөөх үлэ барбыт эбит диэн киһи толкуйдуур. Онтон үчүгэй коллектив үлэлээбитэ. Завуч, завуч Вера Аркадьевна, билин бу Охлопка школата директордии сылдьар. Татьяна Васильевна Сидорова баарты, Любовь Николаевна Андросова, уонна Светлана Семеновна Васильева, итинник администрация буолан алта үлэлээппит. Онуттан ол хаҥана оҕолор биһиги бары бэйэбит личность быһыытынан Николай Иннокентьевичтаах били индивидуально проектная деятельность хас биирдии оҕону итинник ханна сильнайынан хайа өттүтүгэр дэгиттэрин көрөн талаанын арыйан үлэ барбыта дии күүскэ олор хорох оҕолоро предметтик өттүтүнэн баҕар ханнык эрэ предмеккэ мөлтөх эрээрибин атын өттүм талааннаах буоллахпына ол онтугабын сайыннаран иньону инник тыга сылдьар активнай позициялаах оҕолору түмэн холоро үлэлииргэ ыарахан этэ дуу чэпчэки этэ дуу мин мөҕөллөрбүтэ этиллэрбин олох өйдөөбөппүн холобура Оттон туох диэн буоллаҕа дии иннэ оҕолор биһиэхэ ол бириэмэ отон таһыллан киирээһин диэн буолар этэ ол иһин арый оҕолору хайдах эрэ бу гуманитарнай школа форматыгар сөп түбэһэр оҕолор киирэллэр этэ инньэ улаханнык мөхпүппүтүн да хайааппытын да өйдөөбөппүт барыта маннык чобайдык биир отон дьиэ кэргэн курдук үллээппит диэбит курдук. Онтон ити 2005 сыллаахха бүтэрэбин, онно бастакы педколледж үөрэхпин бүтэн 2008 сыллаахха манна театрга үлэлии кэлэн баран Кэрэмэн КВН хамаанда тэрийэбин. Били выпускник Светлана Семеновна Лусная КВН буолар диир. Ол онно тэрийэбит дьэ улууска бастыгыр тэриллибит сылбытыгар бастыыбыт, Намҥа илин барабыт, онно бастыыбыт, онтон кэлэр сылга эмиэ бастыыбыт, Уус Алдаҥҥа тиийэн. Инник өссө гастроллуур этим оҕолорбун кытта. Ону холобура үлэһит буотах эрэр выпускник быһыытынан холорто махталым бэлиэтэ буоллаҕа дии. Оннуттан үчүгэй оҕолор иитэн таһааран билигин эмиэ мин бэйэм көрө-көрөбүн үөрэбин холобура дии. Онтон эһиэхэ өссө буоллаҕа дии. Аха били оҕо туох диэбит курдук. Онно. Биирдэн наһаа үчүгэй ситуация хаһан эрэ гастроллуу барарбытыгар Раялаах, Надя, Иза чабырҕахсыт кыргыттарбыт эппиттэрэ Алексей Петровна, Алексей Николаевич дьаха поддержкалар же массыына иһин биэрэр. Бии олоҥхолуу барарбытыгар ол манна массыына көрдөөччүбүт уочарат буолааччы дииллэр. Ол иһин ити наһаа махтана саныыбын КВН чааһыгар оҕолорбун сайыннарарбар күүстээх өйөбүл баар этэ ол иһин результат күүскэ тахыбытай. Гуманитарная школа холор таһымга онтон бу Хлопков школа аатынан кэлбиттэригэр ол онно били преемственность көрөн улааппыт Охотин Вовалаах игин халхыы эмиэ ити барбыттара. Оннуттан иитии үлэтигэр холобура эмиэ оҕо хайдарыгар үчүгэй оскуола эбит диэммин аха саныыбын. Оннуттан туох диэххэ сөбүй холобура завучтарбыт биһиэхэ эмиэ маннык ийэ быһыытынан хас биирдиибитигэр подход буланнар хардары дьиҥинэн били тоҕус ол 97 сыллаах арыллар, онно барытын бэйэбит били тэргэл ханапаах. Биһиги присурагы ыппытып, бэйэм ханапаахалаан хайа диэбит курдуну хин туох ыарахан ситуацияларын буолан ходу диэбэппин эрээри, били бу уопсай лихие 90-е киэнэ ыарахан кэмнэри биһи чусуйдаабыкка улааппыт эбиппит. Аны били ол учууталларбыт били тэргэл харыстаан бүбэйдээн буоллаҕа дии. Оннуттан быйыл бу выпускниктар Бастакы концерппытын бэйэбит идеялаан муус устар 23 күнүгэр Майаҕа театрга уонна киэһэ ол кэнниттэн манна оскуолаҕа дискотекалаах бары көрсүһүү биэчэрэ буолар онно кэлээрин диэн ыҥырабыт онно күһүн дьэ улахан юбилейбит буоллаҕа дии аха оннуттан юбилейынан туһанан аха эҕэрдэҕитин бэлэх уунаргытыгар Бу биир улахан юбилей, юбилей сыл диэн бастакытын киһи бэлиэтиир юбилейа диэн. Онон оскуоланы үөрэнээччилэри, учууталлары ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин бу юбилейинэн. Гуманитарнай оскуола улаатан билигин биир сүүстэн тахха оҕолонон Охлопков аатын ылан билигин эмиэ бэрт таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Онон биһи эмиэ туораттан көрө истэ билэ сылдьабыт. Онон иһин биир бииргэ үлэлэһэбит. Мен холобура попечительскай советка барбын. Аньыгын иһин биир нар постоянно бу оскуола олоҕоруттан олоҕун билэбин диэн этиэхпин баарым. Эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиини, онуттан өрө тахсыыны, доруобуйаны, онуттан куруук эмиэ оттон оскуолаҕа сылдьан өйүүргү курдук билигин эмиэ биһиги маннык проекттарбытын өйүүр буолун, сибээспитин быһымыаҕа. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ол саҕанаттан оҕолор үрдээх активнайдар этэ. Уонна үөрэххэ тардыһыылара, үөрэххэ дьулуһуулара үрдээх үрдүк этэ диэн мин бэлиэтиибин. Маннаттан мин оҕолор чорботуом этэ манна ити Сидоров Дималаах үөрэммиттэрэ, Аргунов, Банялаах кылаастара үрдээх уолаттар элбэхтэр этэ кинилэр дии. Ону үрдээх активнайдар этэ. Туох баар мероприятиеларга барытыгар кытталлар этэ. Оннуттан ити физкультураны мин үөрэтэр буоламмын күрэхтэһиигэ иҥин саамай ити уолаттар биһи олох тутаах туттар этибит. Кинилэри кинилэри уһуоҕуттан ханнык баҕарар күрэхтэһии эмиэ кинилэри уһуох барбат. Оттон биһиги били залбыт спортзалбыт суох буолан ити актовай залбытыгар физкультуралыы этибит дии. Онно булан үксүн били гимнастика иһин элбэхтэ буолар дии. Дьиҥинэн билигин мин бэйэм били физкультурнай Чурапчытааны кыһыл диплом бүтэрбитим онно били сыллааҕы тугу үөрдэллэр. Биһиэхэ гимнастика олу элбэхтэ били кыһалҕаттан буллаа дии. Ону турник бар этэ дии. Онтон бу сок Манчаары киирбитигэр неделяҕа икки урок турар этэ. Биир урокпут кэлэ-бара хааман барабытыгар, уонна биир урокпутун манна кэлэммит били дьарыктанар физкультуралар этибит дии. Онтон холуора бары билэбит, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаҥҥыт ыллаабат этигит дии? Творчество. Олох ыллаабат этим. Ити хайдах ити талааҥҥыт арыллар? Миэхэ интэриэһинэй. Кэпсээн Ти оскуолаҕа үлэлии сырыттахпына буоллаҕына, биһиэхэ буоллаҕына вахтерунан үлэлээбитэ. Миша. Аһуох. Анна лично. Аха, Анна лично үлэлээбитэ. Кини буоллаҕына ровно инне юбилейный тугун ыыппыппыт, мероприятие буолбута. Тугу юбилейин диэн. Онно буоллаҕына Алексей Николаевич ыҥыран ылан дьэтте те туохта ыыт уонна ыллааҥын диэн задание курдук эппитэ. Онно буолла мин туох өйдүү биэрэммин маннык сценарий иҥин оҥорбутум дьэ. Ону ол библиотека бараммын хасыһаммын оччолорго интернет иҥин оччо улахан суох буоллаҕа. Аны библиотека хасыһаммын дьонно ровно маннык туох диэн баар этэ. Уруу урууга туттуллар кинигэ кыракый кып-кыракый кинигэ баар этэ. Ону дьэ арыйаммын дьонно хайдах ыытылларын иҥин маннык ханнык оонньуулары ыытыахха сөбүй, ханнык боппуруостары биэриэххэ сөбүй диэн онно туохтаабытым сценарий курдук оҥордум, онтон уһулан ыламмын, хоһоонно ааҥын. Онто кэлэммин буоллаҕына дьаһаҕаланна, ыыттым. Онно буолла бастаан актовай залга буолбута. Онно ыытаммын оттон сценарийынан курдук үчүгэй баҕатык барбыта. Наһаа үчүгэйдик Онон дьоннор били ыллаабытым. энергиялара, махталларын били бэйэн даҕаны сүрдээн баран уже ол эйгэҕэ, да? Киирдэҕин. Ону буллаҕына киһи қадары маннык Арыллан иһэр ба. энергия дьон Бо. энергията киирдэҕинэ эйиэхэ була күүс биэрэр курдук хайдар онтон тэптэрэҥин хайдар мин хатыахпын хэбэбит дии санааммын онтон ол онтон чаһааламмыта диэххэ сөп. Алексей Николаевич олох туох уурбут эбиппит Олох уурбут. Талааҥҥын арыйан эбит Дьола атте олох бу юбилей хантан да ыытаан олох маннык маннык хаҥараан оннук хаҥарыахтаахын иҥин диэн маннык туохтаан кэбиспитэ. Булаар Ыытыаххын сөп сөбүн өйдөөн көрөн дьиэлэрдээх баар оннук буолуо. Наһаа үчүгэй. Мен холой кэлин астына истэбин концерттарга игынан ханыыбын били биир бэйэтэ олоҕоллаабат этиэ диэн тохолоро мин биир бэйэм мен оскуола олоҕоллаабат бэйэм кыралаан ыллыыр буолан эрэбин диэбит курдук туох эбит дии ханна эрэ киһи хас биирдии киһи талааннаах дьиҥинэн ону били кистэнэн сытарын били кыбыстыбакка саатыттан тутулуга суох арыйан иһиэххэ наада туох холобур эһиги буллахха дии били Түбү били үксүлэрэ били аҕа хасаа дьонноо эригин били олохпут бүттэ мин тугу сатаабаппын ин диэн курдук били установкаҕа киирбэккэлэр олор бэйэлэрин кыахтарын инник талааннарын арыйалларыгар холобура элбэх киһиэхэ холобур буолар мин эмиэ дьоннортон эмиэ истэр буллаҕым дии махтал оннуттан билигин тугу үлэлиир дьаҕатый көрсүбэтэх быраата Тоннуга билигин буллаҕына бу киэһэҥҥи оскуолаҕа вечерняя школа смена вечерняя школа оҕолору биология химия уонна физкультура физкультурабын сибииритэ диэн физкультура уроктарга үөрэтэбин. Аны бу ылан көрдөххүнэ холобура физкультура, дьэ бу биология, химия диэтин өссө. Химия. Өссө биология, химия, өссө бу ырыа эйгэтэ, табадыллыгын. Ити кыра эрдэххититтэн инник баар дуу многофункциональный гына или итинник ровно били туох бутон курдук арыллан арыллан иһэр ду грани. Ити буоллаҕына мин оттон Или баҕар на генном уровне буолуо төрөппүттэргититтэн. Мин урук кыра эрдэхпинэ олох маннык туох кулууп үлэһитэ буолуохпун наһаа баҕарардым. Ну, это маннык олох туолбатах баҕаһана буоллаҕа дии. Оҕом баран только буоллаҕына мин дьонум олох ыллаабат ыллаабаттар диэн буолуо Творчество улахан сыһыана Улахан сыһыаннара суохтар иннигэ культурный массовый кэҥин Сөп, сөп. Оннуттан эһигиттэн көрдөһөбүт бу муус устар 23 күнүгэр выпускниктар биһиги идеябытынан театрга концерт тэрийэн эрэбит, академ концерт, ону киэһэ түтөр оскуолаҕа дискотекалаах, чэ били кэпсэтии круглый столлар диэбит курдук, оннуттан биир нүөмэр бэлэх уунарбыт буоллар оҕолор наһаа үөрүөтүлэр. Дии оннуттан күһүн дьэ 30 чыһылаҕа балаҕан 30 күнүгэр оскуолабыт улахан юбилейа оскуолабытыгар буолар, оннуттан бу сыл устата биһиги выпускниктар араас проектарынан көмө буолар бу билигин Сашалыын Шадринын бу уһула сылдьабыт быстыгы проект буоллаҕа дии. Суол арыйан биэрэн, онуттан мантыанньа выпускниктар бэйэлэрин кыахтарынан ким ханна сыһыаннааҕынан эмиэ араас проектар баар буолуохтара. Иһи бэйэҕит өттүгүттэн эмиэ тоҕо эрэ итинниги идея киллэрэн бу именно декада сыл устата барар буоллаҕа дии. Онон үлэҕитигэр ситиһиини олуһун үөрдүм көрсөн. Алексей Николаевич интервью ыла кэлбиппит хата Игорь Ровно көрсөн тутатына сөбүлэһэн бэйэм санаабын билсибиккитигэр оннуттан үрдүк ситиһиини, доруобуйаны, оннуттан инник активнай позициятын ыһыктымаан элбэх ырыаны, ыллыы-туойа айа сылдьын оннуччаҕына ыллыы туойар онно итинник кэрэ эйгэҕэ сылдьар киһи кырдьыбат Көрсүөххэ диэн. Спасибо, махтала. Дьэ, Тихена Дорова. Бу проект толкуйдаатым. Ирэ-хоро кэпсэтээри, маннык ыксаабакка олорон, дьахтан ханаан аһыха гуманитарнай школаҕа үөрэнэр эрдэхпинэ хайдах этибитий, ол хананаҕа Олеся хайдах этэй? Оттон мин Майаҕа 97 сыллаахха көһөн кэлбитим дойдубуттан. Онтон 99 сыллаахха бу Майа гуманитарнай школатыгар үлэлии кэлбитим. Онно кэлэрбэр оттон аан бастаан эһи кылааскытар киирбитим. Онно эһи кылааскытар киирбитим, ой, мэник паай дьоннор быһылаах диэммин куттана-куттана киирдэҕим диэ. Онтукам көрбүтүм наһаа үчүгэй аһаҕас баҕайы, истиҥ басыһыаннаах оҕолор, особенно, конечно, эн этиҥ, Алиса. Уонна то уолтартан саамай сытыыгыт Петров Владик этэ. Билигин майор полиция буола сылдьар эбит, куоракка үлэлиир. Вот онно Алиса тон бэйэҥ билэҕин дии уруокпут хайдах барарын наһаа үчүгэйдик бэлэмнэнэн күнү быһа бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн баран уруокка кэлбитим кэннэ Алиса хаҥа хаҕалаан эрдэхпинэн Олох атын наводящий вопрос бөҕөнү биэрэр, онно урукпут арый халыйан ылар иэнэтэ төптөрү урукпутар төннөбүт иин дии хаты хаты уруогута хаты этим дии. Онто үксүн буоллаҕына били элбэх туох миэхэ иҥэрэммит эбиппин Люмия Тифеновтан именно били киһи киһиэхэ сыһыан туһунан олоххо били оҕоҕутун дьэһдьэр дийтиэ. Иннигин элбэх бааны били үөрэппиккит били туох этэй олоххо бэлэм буолуохха наадатын, дьоҥҥо хайдах сыһыаннаһыахха наадатын, туох эрэ итинник ыарахан түгэннэри, үчүгэй хомолто, үөрүү, ону иҥэн били биһир оппутар буолар этэ. Ол били халытаммын, ол чааһыгар элбэҕи иҥэриммит эбиппин санаатахха. Өйдүүбүн халытарбын. Аха, ол гынан баран онтон элбэх ол олоххо мин отос оҕолорго уопсайынан туох диэн этэ сатыыр этим диэ үчүгэй майгылаах буоллаххытынан дьоҥҥо үчүгэй сыһыаннаах буоллаххытынан үөрэхтээх буолуҥ үөрэх оһох буоллуҥ олоххо иһин биир ситиилээх буолаат диэн үөрэтэр Онтон бу оскуолаҕа үлэлээбит сылларбын наһаа истиҥник саныыбын. Тоҕо диэтэххэ наһаа үчүгэй оҕолор кытта үлэлээбит эбиппин дии саныыбын. Наһаа үчүгэй администрация этэ. Коллегаларым наһаа үчүгэй истиҥ сыһыаннаах. Уонна били саҥа арыллыбыт оскуола буолан буолуо, наһаа хайда эрэ маннык туох баҕайы этибит дии. Биир дьиэ кэргэн курдук. Аха, биир дьиэ кэргэн уонна хайдар маннык нуччалыы эттэххэ воодушевленный баҕайы этибит олох Халайан хаалбыт учууталлар иһин буотах. Аха, бартын үөрэ көттө, өссө тугу гыммыт киһи, өссө тугу аха, хайдах үлэлээбит киһи, хайдах оҕолор кытта өссө тугу эрэ гыммыт киһи диэн этэ дибит да барта. Уонна саамай үчүгэй маннык оскуолаҕа киирдэххэ оҕолор олох үөрэ-көтө көрсөөччүгүт дибит да эһиги манна наар бу лестница ньиэттэрэ буолааччыгыт уонна үөрэ-көтө көрсөөччүгүт диир. Онно хайдах бу наһаа олох бу кэмнэрбин наһаа үчүгдүк саныыбын. Оскуолаҕа били этэргэ дылы как на праздник үлэҕэр кэлэр ити. Онно хас выпуск этэй? Симоналаах этэ дии? Э, Аха, мин була класс салайааччыта кэлэ 99 сыллаахха кэлбитим, онтон 2000 сыллаахха бу 2000-ҕа дуу, 2001-гэ дуу бу Симоналааҕа биэрбиттэр. Ян Спан ылбыта дьиҥинэн кинилэри. Уонна декрекка баран хаалбыта. Онтон Александра Юрьевна биэрбиттэрэ. Александра Юрьевна эмиэ декрекка барбыта. И в конце концов миэхэ кэлбитэ. Декрекка барбытын да не? Онос иньэ диэбитэ. Дьэ декрекка барбат иньин диэбитэ. Суох, суох барбаппын иньин диэбитим. Уонна баран самый пятнадцатых кэмнэр тохсус класска тахсалларын саҕана мин декрекка баран. Наһаа класс эбит Ол иһин булаана бу аха оҕо куттаах бу кыдьык наһаа үчүгэй ауралаах оҕолор. Уонна бу гуҥҥа үлэлээбит сылларбын туох диэн саныыбын бу билигин оҕолорбун көрүстэхпинэ наһаа үөрэммит курдук бэйэни көрүстэхпинэ наһаа үөрэммит наһаа үчүгэй истиҥ сыһыаннаахпыт кытта ол иһин бу оҕолор ханна да тиийдим ханна да көрүстүм бу гуҥҥа үөрэппит оҕолорум наһаа үчүгдүк үөрэ-көтө көрсөллөр. Бүгүн Дюфейн өлө дьиэ иһиттэххэ хорох учууталлары хорох бile активнай хоох оҕолор ааттарын умнубут буолаллар. Онтон Люмия Дюфейн олох бары билэллэр, бары өйдүүллэр, той этэргин били киһиэхэ билии эрэ таһынан, киһиэхэ киһилии сыһыан, били ити субъект, объектные отношения, адьаха өлөр диэбитэ. Индивидуальный проектная деятельность, проект быһыытынан идеяҕын проект быһыытынан оҥорооһун ону күлэбинэ билигин ити НКО гран игин диэн кэллити биһигини ол хаҕыттан үөрэппиккити проект быһыытынан ол иһин хас биирдии олоҕун тухары араас проект тукуйдаан идеялары холобура да бу эмиэ проектка түгэнинэн туһунан Сашабар махтанабын Шадрин идеябын өйөөн холобура бу икки күн анааммыт наһаа насыщенный графига выпускниктартан учууталлартан директордарбытыттан бу интервью ыламмыттан документальный киинэ быһыытынан Туох да мантаҕа суох, маннык хайдах баарынан именно көрсөн тутан олорон этэргэ дылы сылтах буллаады көрсөргө. Онно маннык үйэтитэр сыаллаах кэлэн олоробут. Оннуттан билигин Ларина Павловна школаҕа үлэлии сылдьаҕыт. Бииргэ үлэлээбиппин онно Кимовна хас 5 сыл үлэлээбитим. Аха, Светлана Кимовнаҕа биир директорга икки оскуолаҕа күүстээх салайааччыга үлэлээбит онно элбэххэ мин үөрэттэҕэ Якимовна. Дэтэргэ ылымыннык оригинальнай креативный мышлениелаах киһини өйдөөн үлэлэтэ сылдьара даҕаны холобура ол иһин мин наһаа махтанабын. Оннуттан уопсайынан оскуола эйгэтигэр куруук этэллэр дии Люмия Дюфенна туох дииллэр Лукин Аркаша олох кырдьыбат туох дигини туох диэтэ диэбиккини маринуйдаам испиттэр диэн да Маринуйдаммыт учуталларбыт диэбитэ да туох диэбитэ да ол иһин буллаан оттон Үлэҕитигэр хас выпуск Симоналаах кэнниттэн бааллар дуу? Или уже Ага. Уже Мсош Лариза Варданья. Оннук эбит очоҕуна. Ол иһин оттон Онтон манна аха бэһис класстан он биирис класска үөрүппүт оҕолорум бу эһэлэр оҕут. Аха Анисалаах э Симоналаах баллар. Онто Аркашлаах диэн ол ол аһаҕынан ити бу Павликтаах аһа итилэр барылан үөттэҕим дии. Аха, бу оҕолор бу оҕолорбор Неустроев Алеша да үөрүптүнэ. Аха, Хайдах этэй Алеша? Биһи аска Алеша интервьюлары били от күөх пиджагын Ил Түмэн депутат били значогун кэппитин ханы ханы кэпсиирин Биһи Алеша оскуоланы артаҕын бу Анастасия Ивановна өйдүүргүт буолла диэбит да Алеша оскуоланы артаҕынан бу олох явно бу президент хаха эрин президена буолара буола диир этибитти. Онто ити Павлова Виканы ол эрдэхтэн этэр этибитти. Бу явно би бу гуманитарная школа завуһа буолар буола, эйигин воспитательная завуһа буолар буола дии диибит хайыыр этибитти. Тохтаан көрөр этибит. Онтука бір кыдьыкты оннук эбит. оннук буолбут. Алешаны арай бу хотуртааҕыта заменаҕа киирдим төрдүс класска. Арай көрбүтүм үүттүкчө Неустроев Алеша олорор. Өр-дөр көрдүм антан ыйыттым эн Неустроев Алешаҕын дуо диэтим. Ону оҕом наһаа үчүгэйдик күллэ уонна этэ эн мин паапабын үөрэппиккин быһылаах, онно майгыннаттым дуо диэтэ. Үүттүкчү, үүттүкчү, аха. Ону көрөммүн үөрдүм, аата уже билигин, оказывается, биһи оҕолорбут, үөрэппит оҕолорбут оҕолоро уже үөрэн үөрэнэ кэллэхтэрэ дии, оҕолору үөрэтэ сылдьарбыттан Сиэннэргин үөрэтэ сылдьабыт. Сиэннэрбин наһаа үөрэтэ Ону ой бэйэм оҕолорум оҕолоро кэллэхтэринэ наһаа наһаа үөрэбин. Оннуттан быһылга элбэх тэрээһин буола, оттон да барытыгар активнайдык кыттан муус устар сүрбэ үс күнү концертиибит. Онно биһэт Майаҕа театрга буолар концерт, онтон оскуолаҕа, Хлопковатна школаҕа тиийэн халхыы дискотека, танцы-манцы, круглый стол, те били ыксаабакка кэпсэтэн, хайаан, онтон теми өрүс ити хабыллар кэмигэр диэн специально турарбыппыт. Бу бэтэрээ баар дьонно били куоракка бардыбар буолбакка, именно били олорор кэмнэригэр концертга кэлэллэрин гына, онтон куораттан ба биһи таххыппыллаа дии. Онтон илбисиин барыта сылдьар диэбит курдук. Онтон үлэҕитигэр ситиһиини наһаа үчүгэй өрө тахсыыны, доруобуйаны куруук маннык эмэ үөрэ-көттө, кырдьыбакка, наар маннык ырааһынан сыдьаайа сылдьын. Махтал Лися. Идэбинэн математик учууталабын. Дойдубар үөрэхпин бүтэрэн баран математика учууталынан үлэлээбитим. Ол кэннэ үөрэх управлениетыгар киирэммин методиһынан үлэлии сылдьыбытым. Онно икки сыл курдук үлэлээбитим кэннэ күһүн начальнигым Феврония Васильевна ыҥыран ылан гуманитарнай школаҕа директорынан эйигин аныахпытын баҕарабыт, туох дии саныыгын диэбитэ. Онуттан мин бастаан толлон бараммын, оттон эдэр киһи быһыытынан үлэлээн көрүөххэ диэн сөбүлэнэммин, миигин коллективка тиийэн бу оскуоланы төрүттээбит убайым, аҕа табаарыһым Иван Петрович Петицын тиийэн билсиһиннэрбитэ уонна бэйэтин алгыһын эппитэ. Онтон ол күнтэн ылататтан мин үлэм бу салайааччы быһыытынан эдэр киһиэхэ дьэ бастакы сүрэхтэниим аҕаламмыта диэн этиэххэ наада. Коллектив миин сүрдээхтик үчүгэйдик көрсүбүтэ эдэр киһини бары сүбэлээн-амалаан утары бараннар мин билбэтим көрбөтүм элбэх этэ. Онно онно мин сүрдээҕин диэн коллективка махтанабын. Ол бириэмэҕиттэн Татьяна Васильевна Сидорова, научно-методическай үлэҕэ директора солбуйааччы үөрэҕирии боппуруоһугар Вера Аркадьевна Тимофеева, иитии боппуруоһугар Владимир Семенович Эверстев, Акачча Зиновий Иванович, Михаил Дмитриевич ити курдук ааттыахпын баҕарабын. Үрдээн миэхэ утары бараннар көмөлөһөннөр бастакы ыарахаттарбын ааһарбар көмөлөспүттэрэ диэххэ наада. Мин өйбөр хаалан хаалбыт ананан баран хаҥардыы үлэлээн истэхпинэ сааны эппиттэр кэлэн оскуолабытын сабан испиттэрэ. Ону мин дьэ сүрдээн долгуйбутум дьэ хайдах бу оскуолабытын астарабыт диэн дьонно хаба түһэммит бу Зиновий Иванович, Михаил Дмитриевич буоламмыт аҕыйах күнүнэн оскуолабытын аспыппыт. Уонна оттон бастакы боппуруоһунан турбут оттон хаһан баҕарар бу мин бастаан киирэмминэ бу учебный план, кадровай боппуруостарга, бу үөрэх чаастарын аттарыыга оттон мин олох билбэт боппуруостарым этэ, оннуттан киирэммин дьэ хасыһаммын киирэммин билгээннээммин үчүгэй баҕайытык үлэлэһэммин дьэ саҕалаабыппыт. Онтон биир школабыт оттон экспериментальный площадка этэ федеральный салайааччы Николай Иннокентьевич Бугаев кини кэлэн онтон биһиэхэ наар сүбэлиир-амалыыр этэ. Ол сыл биһи бараммыт Москваҕа үчүгэй баайытык. Бу федеральнай площадкаҕабытын көмүскээн кэлбиппит. Бу индивидуальный проектная деятельность диэн этэ. Ол эбэтэр бу хас биирдии оҕо баҕатын, төрөппүт баҕатын, кини бу айылҕаттан бэриллибит дьоҕурун учуоттааммыт бу үөрэх процеһын олохтуурга диэн сыаллаах уруктаах этэ. Манна оттон даҕатан эттэххэ мин бастатан туран оттон бу материальнай базаҕа иһин туохпун уураһатаабытым болҕомтобун ол курдук школабытыгар ити гуманитарнай стиллээх хайаан даҕаны актовый зал баар буолуохтаах диэн боппуруос үөскээбитигэр ону туруорсаммыт үп-харчы буламмыт попечителлэрбит көмөлөһөннөр актовый залбытын оттон үчүгэй баагын оҥорбуппут оччолорготтон үчүгэй баай этэ ити 2003 сыллаахха вот Уонна оттон кабинеттарбыт ремоннара барбыта, төрөппүттэрбитин сүрдээҕин, родительскай комитеттарбытын түмэммит биирдии кылааһынан уочарат быһыытынан маннык ремоннаабыппыт. Так, сервер ыламмыт, единый локальный сеть тардыбыппыт. Инньэ гынан оттон оскуола иһигэр биир ситим үөскээбитэ. Вот. Уонна Петр Николаевич Попов онно хайыыр этэ үчүгэй баатык үлэбитин инньэ үлэлээбиппит. Уонна оттон саас оскуолабытын бүтэрэрбитигэр дьэ хайаан да площадка баар буолуохтаах диэммит таһырдьа спортивный площадка оҥорбуппут. Маннаттан попечителлэрбит сүрдээн көҥүллэспиттэрэ Аркадий Кириллович көҥүллэспитэ попечительскай совет председателя Евдокия Савична этэ вот Ити кырдьык оттон ааттыахпын баҕарабын. Ол Гаврил Анатольевич баар этэ, Анастасия Михайловна баар этэ. Вот ити кырдьык дьэ үлэлээммит сүрдээх мин оттон саныырбар сүрэхтэринэн быардарынан ыалдьаннар миэхэ эдэр салайааччыга үрдээн көмөлөспүттэр диэххэ наада. Уонна оттон бу школаҕа үлэлээн ааһаммын мин бу биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу школа арыый атын школаттан уратыта диэн сүрдээх кыра компактнай уонна бу именно индивидуальный проектная деятельность гуманитарный стильгэ сүрдээх опыттаах учууталлар түмсэннэр бу оҕолору кытта бииргэ үлэлииргэ оскуола актива сүрдээх активнай этэ сүрдээх чэпчэки этинньэ гынан Кинилэр барыттан оскуола оҕолоро бу биһи оскуола администрациятын кытта бэйэлэрин санааларын, бэйэлэрин идеяларын этэннэр үлэбитин-хамнаспытын онно олоҕураммыт ыытар этибит. Бары бииргэ көмөлөөн диэбит курдук. Ити особенноһы мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна оттон бу быйыл биһи оскуолабыт юбилейнай сыла. Оннуттан бу билигин үлэлии сылдьар коллективка баҕарыам этэ өссө үрдүк ситиһиилэри биһи гуманитарнай школабыт өссө сайда турдун. Онуттан оҕолорго, төрөппүттэргэ оскуолабыт тула түмсэммит үчүгэй баадык үлэлиэхэйин, кини сайдарын туһугар диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Мин бу гуманитарнай оскуолаҕа Табаҕар орто оскуолатыттан 1999 сыллаахха киирбитим. Миэстэ суох этэ, нуучча тылыгар бу Майа школаларыгар инньэ гынан манна Руслан Михайлович директорынан олордоҕуна миэстэ ыйыта кэлбиппэр юнкор кружогар диэбитэ. Литературная студия Арылы киэнэ Ону бастаан бу кружогу арыйбыт эбит тоҕуон сыллаахха Алексей Данилович Сосин суола. Инньэ бу убайым кириэтэ киһи биир оскуолаҕа суола оскуолата үөрэнэ сылдьыбыппыт. Уонна улахан киһи буоллаа дии кини суруйааччы, уже биллэр суруйааччы, ол иһин Хадэрэ хаҕылыырбар ыарахан соҕус этэ. Кини үлэтин салҕыахтаахпын уонна чиэстээхтик халҕыахтаах буоллаҕым дии. Ол иһин хадэрэ бастаан халла санаабытым. Онтон оҕолор кэлэн барбыттара, уже уонча оҕо баар этэ. Кини оҕолоро Сосина Шура, Сотникова Вероника, Игнатьева Оля, бааллар этэ. Ол оҕолор кэлэннэр Неустроева Ася миэхэ наһаа элбэхтик көмөлөспүтэ. Ол оҕолор кэлэннэр основной костяк буоланнар онтон Елена Надя киирбитэ, Тимофеева Света киирбиттэрэ. Инньэ хадэрэ бу талааннаах оҕолору кытта биир тылы булан үлэлээбиппит. Бу оҕолор буоллаҕына бэйэлэрэ сүрдээх аһаҕас паайалар этэ. Инньэ кинилэр кытта үлэлииргэ сүрдээх этэ. Холобура, конкурстарга кыттабыт. Орбита ааҕаларыгар бардыбыт. Онно барбыппытыгар Жирков Ильябыт уонна ким Аня Айнитова, да? Айнитова, Аня Айнитова бараннар сразу миэстэлэспиттэрэ. Наһаа үөрүүлээх этэ. Онтон биһиги эмискэ бара сылдьыбыппыт. Бу кружогунан литературнай онно туох баар дии, музей, Күннүк Уурастыыров уонна Леонид Попов киэннэрэ. Онно баран кэлбиппит. Ол түмүгүнэн материал хомуйбуппут. Тоҕо эрэ Күннүк Уурастыырап биһиэхэ юбилей эбитэ дуу, хайдах дуу сөп. Ол бириэмэҕэ ровно бу Кэскил хаһыаттар буоллаҕына конкурс биллэрбиттэрэ. Туох диэн истиэнэ хаһыата эбэтэр буоллаҕына компьютернай хаһыат. Ону биһи компьютернай хаһыаппыт оттон и так баар этэ, ол гынан баран тоҕо эрэ биһи истиэнэ хаһыатын оҥордубут. Икки ватманы тэниччи ууран бараммыт, ол күннүк уурастыыраппытын бу Майаҕа биһиэхэ кэлэ сылдьыбыт эбит. Уонна Күннүк Уурастыырап каналлаах биһиги викторина оҥорбуппут. Оҕолор ол материалларын тыс барытын хомуйаммыт, историческай да материаллар бааллар этэ онно хомуйаммыт хаһыат таһаардыбыт. Сөп. Уонна ыытан кэбистибит. Ону соһуйуохпут иһин бастаатыбыт. Ол бастаан бараммыт цветной принтер ыллыбыт. Сөп. Оскуолабытыгар оччолорго простой принтер баар этэ, цветной принтер ыламмыт туох даҕаны үөрүүбүт улахан этэ. Уонна оҕолорбут буоллаҕына Августина Хабарова сборнигар киирбиттэрэ элбэх оҕо, онон киэн туттабыт. Аны «Колесо истории» диэн бу Майа иккис үһүс суһуохтаах оскуолата күрэх күрэх ыытар сөп. Ол конкурска Сотникова Вероника эбэм туһунан суруйабын диэн. Арай сыалай поэма курдугу уһун да уһун били эбэтин туһунан суруйуохтаах эбит, кэпсиэхтээх буоллар буолбат да. Онтукатын кини хоһоонунан суруйбут. Көрдөрө киирдилэр да чэдиэбэр кэлэр, киэһэ кэлэр диэтим, онно соседка олоробут, киирдэ, киирэн баран көрдөрбүтүк сыалай поэма курдук сөп. Ону чочуйдубут, чочуйдубут. Кыыһым олох хороҕор бэриммэт. Ону ити айдарылах оҕолор уопсанан бэйэлэрин мненияларын алдьархайын тохтууллар эбитэ. Бэриммэттэр эбит. Холобура, хас да тыл олох бэриммэккэ көннөрбөтөҕө. Ол кыыспыт эмиэ тиийэн миэстэлэспитэ, наһаа үчүгэйдик кэпсээбитэ, эбэтин хаартыската, уонна маннык туох оҥорон, раскладушка оҥорон сөп. Уонна ким Маша туохха кыттыбыта «Волшебная ручка» диэн эмиэ Юна Севера кини нууччалыы суруйар нууччалыы суруйарда но «Волшебная ручка» диэн эмиэ конкурс буолбута ону остуоруйа суруйбута нууччалыы остуоруйа суруйбута ол остуоруйатынан эмиэ приз ылбыта поощрительный приз ылбыта вот инник ону бу оскуолаҕа үлэлээбиппин наһаа махтана саныыбын. Бары оҕоттон икки сыл үлэлээбитим. Сөп биир сыл полставка ставкаҕа үлэлээбитим, салай ставкаҕа. Онтон второй, третий ступеньнаах оскуола миигин ыҥыран нуучча тылын миэстэтэ таххыбыт, онно барбытым. Онтон сылдьаммын манна полставкаҕа үлэлээбитим иккис сылбар. Ол да буоллар хайдах эрэ оҕолорум билигин ханыыллара уонна оҕолорум талааннара сайдыбыта хайдар миигин киэн туттабын оҕолорбунан. Холобура, Егорова Таня билигин НВК диктора буола сылдьар, уруккаттан дии. Татьяна, ким, Ирина Надя буоллаҕына бу соторутааҥыта Российскай Федерация суруйааччыларын союһугар киирдэ. Наһаа үчүгэй талааннаах драматург. Биир драматын мин туохха Сэргэлээх уоттарыгар киирэн көрбүтүм. Наһаа үчүгэй. Потапов туруорбут туга спектаклэ, онно студеннар кыттыбыттар төһө. Уонна биир спектаклин бу манна Майаҕа Ходуловка кэлэн көрдөрбүтүн көрбөккө хаалбыт. Уонна ти мюзикл оҥорбут этэ дии ГУМ школаҕа. Ити эмиэ Чуйбайдовта уже второй школа аатырбытын кэннэ дии. Уонна билигин үлэлии сылдьар Вера Борисова Кэскил хаһыакка кыргыттарбын кытта сибээстээхпин. Тимофеева Светам буоллаҕына бэйэтэ кыра дьоҕус кинигэ таһаарбыта. Онон ти оҕолорбор кыра даҕаны кыым сахпыт буоллахпына, онон үрдээн астыыбын уонна үөрэбин. Билигин буоллаҕына туох Майа средней школатыгар бэйэм олох үөрэммит оскуолам. 5 сылы быһа үөрэнэн, выпустаммыт. Оскуолабар үлэлии сылдьабын, онон эмиэ үрдээн киэн туттабын. Уже үлэлээбитим бу оскуолаҕа 101 сыл буолла. Уонна музейга үлэлиибин, уонна бу музейга наһаа олох киэн туттар биир уонна наар куруутун бу хаартысканы сөбүлүү көрөбүн. Так, бу хаартыска буоллаҕына Москва студеннара тураллар сөп. Москва студеннара Владимир Петрович Ларионов турар, ортоку кини аттыгар буоллаҕына Филипп Гаврильевич Охлопков турар уонна үөһэ кинилэр үрдүлэригэр бу уһулус курдук Аркадий Алексеев турар сөп. Ону билигин ханыыбын бу баччакый эдэркээн оҕолор дии оччолорго санаан да көрбөттөр буоллаҕа дии холобура бу Аркадий Алексеев кини аатынан Лонтука музейа өй музей буолбута Лонтука кулууба кини аатын сүгүн уонна биһи оскуолабытыгар кини аатынан физкультурниктар обществолара бар сөп. Филипп Гаврильевич Охлопков уонна Владимир Петрович Ларионов оччолорго ханан да көрбөттөр буоллаҕа дии бу кинилэр ааттарынан Майа икки улахан оскуолата кинилэр ааттарын сүгүөхтэрин. Вот. Онно хоһоон суруйуутугар арылы куруһуокка мен бэйэбин сылдьыбытым. Онно ити ол 0,5 ставка сылдьаргыт иҥин олох ощущайдаабатахпыт биһиги. Били куруук хадыр анаар баар этигит. Ол иһин буллаан онно оскуолаҕа сылдьаммын айбат этим эрээри 11 кылааска бастакы хоһооммун суруйбутум. Онтон 2009 сыл бастакы үөрэхпин бүтэрэн мына театрга үлэлиир кэммэр мээ кэскилэ күрэххэ хоһоон күрэҕин биллэрбиттэригэр Гимн. Мэҥэ Мэҥэ ыччата диэн хоһоон суруйаммын, ону Прокопий Федоров матыыптаах ыччат Мэҥэ Хаҥалас ыччатын гимнэ буолбута. Биир хоҕото хоһоонноохпун диэбит курдук биир авторскай ыралаахпын, онно били хоһоонум тылым күүстээх буолан буолуо дуу, онно манна иһин ыларааччылар кыралаах. Тыла, тыла наһаа үчүгэй. Истибитим уонна ити туга мелодията эмиэ наһаа табыллыбыт олох гимҥэ ыллаатахтарына олох киһи били тугунан ааһар диye. Онон оскуола директордара детсад хебесирдэрэ кыттан ансамбл имыда ыллылар аҕай эбит, ону үксүлэрэ билбэттэр эбит. Олеся автор буолар билбэттэр. Оттон главное ыллаатыннар диэн үөрэбин. Оннуттан бу бу кэлин эмиэ онтон били хааллан хаалбыт эбиппин, онтон бу кэлин эмиэ хуруйарым эмиэ хайаан аҕайары Таххан аҕай Оны оксана ити инстаграмга эмиэ холор били ханаабын пост гынан таһаа хуруйарга эмиэ тыл күүһээгин олох били күүс оруоллааҕа биллэр. Ханааҕын сөпкө тиэрдэргэ ген ол иһин ити Оксана литературный кружок сылдьыбыт оҕолор дьоллоох оҕолор диһаныбын. Оннуттан Журков Илья ген хаацкалар бааллар. Ол иһин ити такайыллан оннуттан эжиддэрбит ити ситиһилэр биһэ холобурдар буллаҕа дии. Надялаах, ен холобур күүстээх ситиһии оннуттан туох этэй? Уопсайынан бу гуманитарнай оскуола тыына барыгытыгар бэриллэр дии. Онно бу маннык кэлин даҕаны холоро көрсүстэхпитинэ араас вопросун баһаарарбар олох тутатына ким да буоллун олох били все дороги открываются диэбили гуманитарный туох буолла сразу бэйэ-бэйэбитин өйөнсө Алексей Неустроевы көр, Ася Неустроеваны көр, эмиэ олох творческай айар баҕайы туохтаахтар дии. Степа Стручков манна дьон олох просто туох этэ дии, туох организатор баҕайы этэ дии. Билигин онтукатын да тутааччы буолуохтаах. Ол иһин оттон биһиги оскуолабыт юбилейынан бииргэ үлэлээбит коллегаларгытыгар, үөрэппит оҕолоргутугар баҕа санааҕын аһаа тиэрдэргэ. Так, моя гуманитарная оскуолатыгар бииргэ үлэлээбит коллегаларбар уонна үөрэппит оҕолорбор, уопсайынан бу Майа гуманитарнай оскуолатын коллективыгар буга барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны баҕарабын уонна айар үлэҕит эһиэнэ тахсыылаах буоллун, эһиги ситиһиилэргит саҥаттан саҥа үрдэллэргэ сирдии турдуннар. Махтал, эйиэхэ эмиэ ситиһиини, дьолу-соргуну, доруобуйаны көрсүөххэ диэри. Здраволорун! Дьэ бу этэргэ ылы оскуолабыт юбилейнай сылыгар үбүбү сылбытын бэлиэтиир проекпын бу Саша өйөөн көрсөн олоробут. Оннуттан урут хайдах этибити, үлэ хайдах барбыта, элбэх үлэ бу оҕо иитиитигэр барбытын билэбит. Оннуттан бу Анастасия Ивановна, Евгения Васильевна хаасыкаларгытын аҕалаҥҥыт дьэ, ирэ-хоро олох. Барытын кэпсиэххин. Хайдах оҕо иитэн таһаарбыккытый? Туох күлүүлээх моменнар баалларай? Аха, то мин билэн түүбүн бастакы чабырҕахха олох күүскэ кружоктур дебити. Аю, хороҕор хүрээдьи хүрээдьи кэлээччибит диэбит курдук. Аха, кыптый бута кыталык түөһэ. Ону улууска хуох этэ дии хадьар чабырҕах олоххо чааһа оҕоҕо. Олох хуох этэ. Аха, ону кэпсээ. Аха. Сөп мин буллаҕына бу гуманитарнай школаҕа 98 сыллаахха кэлбитим. 98 сыллаахха Иван Петрович Птицын директордарын саҕана кэлбитим. Кэлэммин соцпедагогтаабытым. Он ол кэнниттэн буоллаҕына өссө доп образованиеҕа киирэммин икки сыл соцпедагог. Ону кытта били ким диэн баар этэй? Март Николаевичтаах организатор этэ дии. Онно одуолаабытым. Били соцпедагогикта одуолаабытым хөп. Онтон буоллаҕына Иван Петрович этиитинэн биһи гуманитарный школа буоллубут даҕаны хайатар да бэйэбит фольклорбут тылбыт өспүт хайатар да баар буолуохтаах диэн миигин ыҥыран олорон хайда эрэн тыллаах өстөөх курдуккун эн туохха көстүбүт кружокка фольклорный кружокка көстүөн Чыһып диэтэҕим дибит да. Үөрэҕин иһин суох буллабыт. Үөрэҕим суох. Мин бэйэм географ буллам дии. Эн сүрэхпиттэн патриотический дух уонна да саха киһи оттон айылҕаттан айылҕаттан тыыннаах булла дип иһигэр оҕоҕо барытыгар баар эдьигинэн ону уһуннардахха оттон уһуктар утуттахха утуйар буолла диэбит да онтон дьэ хайдах аҕалыыбын диэн бара ровно бу Олесялаахпын, кинилэр кылаастарыттан арыый чэпчэки оҕустуу диэммин били чабырҕахтан саҕалаабытым диэбит да. Дьэ этэргэ дылы онно Олеся баара, Игнатьева Оля баара, так ким Аха. Уонна ким Нестерева Леша. Нестерева Леша, хатската эҥин бөҕө баар Леша киэнэһэ. Онно ти буклет иҥин таһааран, кинигэҥ таһаарга онно барытыгар бааргыт, тахсан аҕай тураҕыт. Онно те чабырҕахтан саҕалаан бараммын Аны били хаамай күүстээх оттон тирэхпит, силиспит-мутукпут олоҥхо буолар диэн токуйга кэлэммит, улууска олоҥхо даҕаны, чабырҕах даҕаны оҕо эйгэтигэр тэриллэ илик этэ. Онтон саҕалаан дьэ хайатар даҕаны олоҥхону киллэрииһикпин диэммит, олоҥхобутун саҕалаабыппыт. Инньэ гынан оттон биһи ол кэмнэр ол кэмнэртэн билиҥҥээҥҥи дылы олоҥхобутун тутан олоробут. Постоянно, постоянно сылын аайы түөттүү-биэстүү күрэххэ бараммыт гранд перевалабыт, лауреат да буолбут. Ол бастакы саҕалааһыммытыттан түспэккэ баччааҥҥылы кэлэн олоробут. Бат да. Онон эмиэ наһаа үчүгэй курдук. Ону булан холобур бу олоҥхо эйгэтин уонна чабырҕах эйгэтин бу гуманитарная школа улууска таһаарбыта диэн күүстээхтик этиэххэ сөп куттаммакка. Аха. Оттон Нюргана Васильевна биһиэхэ психологтаабыккыт. Мин буллаҕына 99 сыллаахха манна Руслан Михайловичка үлэлии кэлбитим. Оннуттан психологынан кэлбитим, үөрэхпин сразу бүтэрээт даҕаны. Манна эдэр буллаҕым дьоччолорго сүрбэ хастааҕым эбитэ буолар, биир икки хаастааҕым буолуо. Уонна ото манна кэлэммит биһиэхэ чаас суох этэ, психологка биир чаастаах этибит эрбат. Онутун оҕолорбут барыта дьоҕурдаах паайа оҕолор этэ. Онно үксүн били ким ханнык эйгэҕэ сөп түбэһэрин, профориентация курдугу оҥоро сатыыр этибит сир. Уонна бу проектнай деятельностька көмөлөөх буолар курдук гына онно били тестарбытын оҥороммут оҕолорбутухай. Уонна в основном бу организаторскай доп образование түтүөр мин көмөлөһөр этим. Организатор быһыытын хаддер билер курдук ылынар этибит. Ана оҕолорбут бары наһаа үчүгүйдэр. Бары ити проблематичный оҕо оҕолор туохтар этэ. Бары бары хайда эрэ ураты баҕайы тыыннаах истигэн баҕарыйы талааннаах бары хайда эрэ эйгэҕэ сыстыгас курдук тыл өс өттүтүгэр ким эрэ чэ бу Үксэ чэбиһи бу фольклору кытта уонна үҥкүүнү кытта Светлана Александровна Просто тихика бинека олох живой байда дебина. Аха, оны бинека анелике бибие Воспитательный отдел олох өрө күрүлүөр. Олох онтон баланда ким Лиза мамата Сарган Кентьевна бие бар. Сарган Кентьевна ты маны биһиэхэ эмиэ одолуу сылдьыбыта. Онтон бииргэ киэн соцпедагогтаабыт Кини соцпедагогтаабыта, мин психологтаабытым. Онтон били библиотека, медиатекаҕа барбыта. Ол быһыгар учууталлыыр этэ чэ эдьиийбит оҕо дьоҕура элбэх. Аны биһиэхэ аны баттаҕа били кыһыллыҥа этэ диэ. Бастаан биһиэнэн кэбитиэн биһи Шаран курдук кыыс. Аны Лиза буллаана баттаҕын пантин провинан хуунар инди. Кини били маамата кэпси аха ой биһи биһи очолго били вай били реклама олох маннык эталон красоты ону көрөр биһи наһаа онно кабинет ол живой диди олор биллэр этэ любой боппуруона киирэн этэбит аха манна били поддержкалаан хайаан били тугу эрэ безбашенный туора санаа идея да киирдэр кэрдэ хаан даҕаны били учталы хох диэбэттэр этэ Онон көрдөххө арааһа кэпсии боппут дии. Ону тэрийээрин бу дии. Бу же бу залбыта манна били тугунан этэ били кырыйа-кырыйа кумааҕынан кырыйа-кырыйа били дискотека бата. Түүнү киһин буолар дии. Ону холобура туох оскуола администрацията оннук өйөөн буллаҕа дии. Руслан Михайловичтаах, Татьяна Васильевна бары олох наһаа сүрдүк үлэлиир. Роберт Николаевич баар этэ. Онно эмиэ бэйэтэ туспа манна көрүүлээх. Воспитательный блок олох ньиргийии. Кружок үлэлиир. Светлана Александровна күбэни туруорар. Оҕо оҕо бөҕө сыстар чугаһыыр. Ол быһыр били проектной деятельностька манна дьон бөҕөтө кэлэр, как раз проектная деятельность саҥа били сайда сылдьар. Аны билин күлөбүнэ били НКО гран бөҕөтө биини була оскуола дьахпитте бэһис класстан быһа проегынан иитиллибит оҕо. Тугу барытын дьоннору проект курдук көрөбүн, идиэм кэлэ проект быһыытынан токуйдугун, ону ти барыта база онно оҥоһулунна. База онно оҥоһуллан, ха. Вот онон хаамай үчүгэй диэн оҕо толкуйа бэйэтэ көҥүл диэн, оҕо питэ туох хаамай бэйэтэ толкуйдаан таһаарбыта, о хаамай главное диэбит курдук буолар этэ. Ону ону били аҕам наар кыһырар, үлэҕэ барар курдук сарсыарда эрдэ бастакы таххабынан хаама бүтүһүк ийэлээх аҕам кэнниттэн кэлэбин дьиэбэр. Үлэһит киһи. Үлэһит киһи курдук. Дьэ ону личность быһыытынан үөрэтэллэр, били этиһиик оҥороллор билигин кыыһырдаҕына. Бэйэм миниэньибин хай тэбин иин буллаҕа дии. Аха, онно иин олох баппат этибит Онно була төрөппүттэри кытта үлүшү батык ыытар этибит Олор манна били ток-шоу курдук, аха, төрөппүт туор тэҥҥэ. Учуутал, төрөппүт оҕо диэн биир ситимнээхтик үлэлиир. Ол ситимнэрбитин дьэ көрдөрөхөйнөр бу хаашүй ба хаартыскаларынан. Бу көрүн бу аа бастакы били туох диэххэ бастакы олоҥхоһутум бу олор бу Илья да? Илья Птицын. Бу буоллаҕына туох диэн Ойуунскай уон 110 сааһыгар сөп туох буолбута Ньургун Боотурга обязательно тугу эрэ туруораҕыт диэн көрдөрүү Ойуунускай сааһын ылыыга онно бу кини ааҕааччы буолбут үһү кини били речитивин ааҕар ол кэнниттэн бу толорооччуларбыт болороллор бу Гоша, Гоша абааһы уолун толорбут үһү. Ким? Никита Бухатыр уонна бу Таня. Таня тойуксуппу кыыспыт. Онтон бу кэннигэр уонна бу Сосина Шура наһаа чөдүк туойар этэ. Кини эмиэ ту олоҥхо ырыатын тойугун туойар. Уонна дьэ бу кэннигэр була фоновай эрэки эрэки дьэрэки кыргыттара. Бу биир маннык сыалай маннык спектакль буолбут онно бу речитативка манна биэрэммит баһалаах. Олох наһаа бу дубинкатын тута-тута бile тугун абааһыр оруолун ыллаатаҕа дии. Бу бу ыллыы турар көрөҕүт. Бу Никиталыын охсуһа турар бат. Бу же бу манна манна же бу бу же бу бу Ким? Таня. Таня деп алгысты тура кэнниэр бу кэргиттэрэ. Онтон бу Симоналаахпы бу Кеша Лебедевтаахпыт адьахайдаах. Болорор Американ Кеша Лебедев. Олоҥхоһуттарбыт бу Манна күүскэ таххабыта дии. Бэйэм көрөбүн. Биһиги били бастакы Тоҕо бу кинилэр ки хаамай тахсыбыта Сидоров Дималаахха, Никитин Ким, Маахатинна барты уолаттар этэ. Тимофеев Тимофеев Алеша, Дмитриевич Сеня, буоланнар алдьархай күүскэ тахсыбыттара. Били Сидоров Диманы манна ханнык эрэ туоха кэлэн баран мунньахха дуу туох эмит проектный деятельностька дуу кэлэн маннык семинар буола турара Дима север уктан баран коридоруттан устун олоҥхолоон элэгэлдьитэ ыллаан дьиэһи бодьу оны никти о бу оҕолор аты наһаа үчүгэйди олоҥхо эйгэтэ оло гуманитарный школаҕа олохтобус толору киирбит диэн Главное лите север Тойук тойон араһатын оруолун толорун элиҥнэтэ сылдьарбыт да. Бу Валентин, бу Валентин буолаана үрүҥ уолаҥын хааччыйды кыттыбыта дьыбыт да. Ай, наа түгэй бу. Онну бу воспитательное дело мен хааччыйдык бэлэмнээн, Наһаа үчүгэйдик талааннаах Билигин Саха театрыгар үлэлиир, онно хас да киинэ таһаарда дии. Наһаа үчүгэй кинилэрдэ бэйэтин наһаа үчүгэйдик оонньообута. Быйыл били мастардыһы туна дьулур диэн таххарбыттар. Кини рукаттан бэйэтэ маннык туох баҕайда дии. Спокойно им баҕайда дии. Оны нар бальный үҥкүүнүн дьарыктанар этэ. Манна майскай балга олох кининэн били бастаан тахсыбыт диэбит да. Бу кэнникилер бу эмиэ бу Дима олорор. Сеня булар. Сеня олорор. Дмитрий Бу Сеня. Кимчик те бу Кимчик олорор. Э, Бу Иза. Иза олорор. Иза дьэ дык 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 Адьаха чэйдик туохтуур этэ. Уонна дьэ бу кэнникилэр бу эмиэ бу Пронялаах, Савин Пронялаах кылаастартан эмиэ сүрдээх элбэх оҕо эмиэ бу бу биһи Бүлүүнү Бүлүүнү Сунтаары Сунтаарынан Ньурбаны Ньурбанан барытынан дьыппыт сөп оччолорго наһаа үчүгэй автобус биэрэллэр этэ инньэ гынан Адьаахха үчүгэйдик олоҥхо эйгэтигэр киирэн олоҥхо тылын истэн оҕолор наһаа үчүгэйдик сайдыбыттара ис туруктара хайдар буолла дии силистэнэллэр мутуктаналлар уонна кытаанах маннык истири кытаанах стержень баар буолар Бу бу Шурабыт олоҥхоһут бэрди биирдилээн толорор этэ кини. Сымахтан кэлэн үөрэнэр баһада да. Кини сымах Чемайка историю. Бу бу кэнникилэрбит Настеналаах Яковлевна Настялаах бу кэрэ Онтон бу эмиэ бу ол кэнниттэн кэлбит оҕолорбут бу тураллар дии. Бу Дмитрий Наташа мен хаччыйдык туойар этэ. Вот, чунум наһаа бөҕө сен олоххо кириэр киирэн тахсыбыта биирдилэн Васильевна молодая. Бу тугуй ханна Бу биһиги туох дии? Анан аны олоҥхо лааҕырын тэрийэр этибит Ол буолара дьаха дьыбыт да туох хаптаҕайга да тэрийэ бу оскуола диһинэн тэрийэр этибит уонна бу таратка бу тараттааҕы кэм Ким турарын көрөҕүтүй? Бу үөдьү бөҕөнү ыҥырабы көрсүһүү бөҕөнү көрсүһүннэрэби Шахурдина турар. Вот ону бу оҕолору кытта аны бу маннык сайынын аалы аайы оруобуна туох кэмигэр ыһыах кэмигэр лааҕыраһыллар. Дьэ уонна Нэһилиэк ыһыахтарын барытын кэрийбиппит диде олоҥхоло. Мынык онон наһаа үчүгэйдик көрсөллөр этэ, олоҥхоһут оҕолор кэллилэр диэн кымыс биэрэллэр, эт иһин босхоло, манык остуол тардан. Оҕолор наһаа астыналлар этэ ону. Вот наһаа үчүгэй приемҥа сылдьан уонна тоҕолор Бүлүүгэ даҕаны, Сунтаарга даҕаны сырыттахха Чурапчыга да артаа мин хаччы оҕолору көрсөллөр этэ. Эйгэтэ үчүгэй. Вот оҕолорун аха ол иһин оҕолор онтон дьэ сылдьалларын Бу ачаха шуйлааҕар этэ дии. Таракка Александра Ивановна баар этэ. Александра Ивановна биһиэхэ эмиэ Физкультура физкультура онно же биһиэхэ зэрээккэ иһин оҥотторор этибит. Кини онно таракка тиийэн Кини олорор этэ. Никитин Захаровна лааҕырдаах этэ. Биһи кэннибититтэн туора күлүмэн диэн киинэҕэ онно параллельно мадыгүллээбиппит. Наһаа үчүгэй үлэлиир этибит ол сайына таһарылаах Ол иһин бу оҕолору оҕолору бу кэпсээбит оҕолорун барыта көрдүн? Аха, ханна бары бары туох диэххэ сөбүй чиҥ тирэхтээх үлэлии дьаллар били эйгэлэрин булбут буоланнар уонна этэргэ маны тулуур наада олоҥхолуурга да үөрэтии наада уонна дьэ бу бааллар диэ Бу били сабарҕа эйгэтин таһаарбыт кыргыттар бу саха сиригэр оло дьобу кыргыттар Полярная звезданы таах тэпсэн арааһыны күрэҕи барытын тэпсэн гран-при да гран-при буола сылдьар кыргыттарбыт Гран-при буолбут кыргыттара кэлэн Олеся Петровна саха КВН-га още онно хаарды хаалбыттара. Саха КВН-га Саҥарын эрэ үөрэммит Биллэр бэлэм, аха, бэлэм оскуоланы ааспыттара олус туһалаах этэ. Бу наһаа кыргыттар билигин эмиэ бэйэлэрэ стабильно тахтарыгар Эмиэ творчески үлэлииллэр. Билин туох сонун диэн проектахтар диэ. Оля, Надя, бу Райылын, аха, үһүөн били биллэр дьоннортон интервью ылаллар. Манна тутуспутун чебатик үлэлии сылдьаллар. Ону бу маннык тум маннык дьэтинник үлэлээн Дьоттон тутатына ыйытабын диигин да, муус устар 23 күнүгэр оттон бу Майаҕа театрга буолар концерга нүөмэр биэрэр булахыт Хайда биэрэбит? Выпускниктаргын оттон хомуйталаан олох эбэһээ диэннэн Сиванна ааспыт оҕолортон олох Ким тугу өйдүүрүнэн ким тугу өйдүүрүнэн олох Симоналаан кэлэннэр Оччону бары да би оччону биһэнчэ болобут. Биһэнчэ олоҥхоһут Вот. Аһары барда олох кыраларбытын ыллапай сүүсчэ олоҥхоһут болобут. Онтон хотя бы сүүбэ барыһана кэлэн кытындаана олох Билигин Венера Николаевна кылааһа сэттис класстан миэхэ дьарыктана сылдьаллар. Эмиэ дьэ лауреат бэйэ буола сылдьаллар. Сүүрбэккэ оҕо олоҥхолуу сылдьар. Олор игин олоттохпутуна поколение маны биирдии кили тылынан эттэҕинэ туохтан биирдии кили туохтарын речитивтарын ырыаларын аҕыйах туохтарын эттэхтэрин сыала биир олоҥхону таһаарыахтарын сөп сүүсчэк оҕо буолан тахсаллар. Онон нүөмэр гына киллэрээрин аһаа бу көрдүбүт биһи фиксациялаатыбыт Анастасия Ивановна Татьяна Васильевна бэһээ кэннэ биир нүөмэр баар буолуон наада. Бу кыргыттарын кэлиэхтэрэ дии. Вот, ону үчүгэйдик кыҥгыттаан бэлэмнээн, онно оттон Арай, Ээ, ол үлэлии сылдьаммыт биһи бу таҥастарбытын бэйэбит тигэр этибит дии. Бу, бу Нюргианна Васильевна проега. Ону бу таҥастарбытын бэйэбит аҕаламмыт тигэр этибит дии. Материалын булан да. Оҕуруотун Данна биһиэхэ да били билиҥҥи курдук истэннэнэн көтү или чисто били баҕа баҕатынан түс да бар олоробут. Наада. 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 Гуманитарная школа наада. Оҕолорбутун таһары ханаада. Бары Светлана Семеновна, Светлана Александровна, Светлана Никитина. Де бары Илья Тахполома кырыямы бу маннык тигебит да. Онно се бу бу бар. Оҕолор маннык көмөлөһөллөр этэ эмиэ. Бу аны аны бу бары. Бу боростой таҥас бу туох кул кул таҥас олус чэпчэки сыаналаах таҥасы. Ону боланы бу туохтан баран бу бары да манньыаттар тимир биир биир хаччылары маннык тэһэ үтэмэн тикпиппит сөбүнэ Сунтаарга бараммыт былааһы буппут бу таҥаспыт. Оннук онон таҥаспытын бэйэбит була онно очолорго туохтар пиристэрин хаачый болар этэ. Магнитофон, истэнэр массыына, телевизор, ону бэйэ истэнэр массыынабытын атыылаан, улахан бай диэктили онтугайбын атыылаан. Оксе. Онтон таҥас онон бу таҥас Билигин да баар быта. Билигин даҕаны бу аннара школа турар буолуохтаах таҥастар. Үнүр э хаһан эрэ культура эстафетатыгар бу уолаттар соннорун кэтэн оһуохайдык дьалларын көрбүтүм. Дьэ, бу олорор дьоннор манна эбии яркай оҕолор нүөмэр хайаан да туруораарын онуттан бу оҕолору кытта аһаҕастык били творческий үлэлээбит учууталлар көрөргө курдук өттө олох бу барыта хаартысканан бигэргэнэ сылдьар өссө бу олох аҕыйах буоллаҕа дии оннуттан Наһаа үчүгэй махтанабын биир бэйэм холобура бу олохпор ити ыраастык сахалыы хаҥарарбар, санаабын дьоҥҥо тиэрдэрбэ да туохтан иин билэ кыбыстыбакка диэн ити барыта кыра тэхпиттэн иитиллэн таҕыстахпыт дии. Оннуттан элбэх наставниктар, учууталлар биһиэхэ холобура бу мөҕөн этэн буолбакка, олох өйдүүбүн эбэйэбин эмиэ. Ону видеоканы бэһэтэрэрбэ. Эн маннык курдук элбэх хаалаах буотах этин ээ диир миигин. Урут быдан спокойно этин иин диир. Спокойно этин. Уонна хадьын аата толковой баай хэрэйдээх харахтаах. Уонна тун эбэһэт Туох эрэ буолар буолар Идеятын этэ баар. Идеятын этэрин этэ дьарыктан. Оҕолорун түмэринэн маастар этэ уонна. Хаһытаппытынан уолаттарын дьэ тутар. Хайдары маннык целестермилионный ин туох ыйын баҕайы этинэ. Хайдары маннык чөкө. Чөкө. Наһаа ыллан хаалбат. Дэ, билин тыһылыннаа. Билигин Кыра Аллах туга кэҥээбит да. Ыырын ыырын кэҥиир була, конечно. Онно ти маан туга пикини бу туохха актовый залга кииригэ көстөр диэтин да. Актовый залга ааҥҥа Олеся турара миэхэ харахпар билин да көстө киирэбит уонна буллаҕына туохха ким Дмитриев Сеня уонна Никита Никитин Кимчик маннык туоҕунан кирилиэһинэн периланан сыралаан иһэллэрэ көстөр хэп уонна буллаҕына тоҕо эрэ ити аан таһыгар Олеся ону көстөр аантан тахсан баран турар аха ровно мана ортотунан хайытылаах мах-маҕан төп төгүрүк төбөлөөх уонна маны хинньигэс биир гына өрүнэ Ол аата тугу эрэ кими эрэ күүтэр тугу эрэ твори гынаары турар диэн бар. Бу бу маны бу Симоналаахпын, бу Максима Маршаллаах, бу Наһаа үчүгэй кыргыттар этэ. Оһуоба дьэ манна бу бааллар манна Симона Желя бу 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 Симона манна Желя диэн олох. Бу олоҥхоһуттар Шуралаах иҥин. Максима Маша, Шишигина Надя, Дьаххай үчүгэйдик олоҥхолоон тыл бөҕөнү өрдө биһи олоҥхобут чаастаах олоҥхо этэ. Кырата төрдүөн 5 минут этэллэр. Онно этэҥҥэ география умнуллубута. Умнулла. Отон аҕыйах кэмҥэ бараммын ити таас оскуолаҕа учууталлыы Сүрүн туга холлобор иитэн таһаарбыкка бу манна элбэх тугу оҕону таһаардаҕын дии. Элбэх оҕону кытта алтыһан. Результат да баар, онно буллаҕына. Ханнык директорунда кэппитигин Иван Петрович? Иван Петровичка мин Ким маҕын этер Степан Васильевич. Биле физкультурада хэтин кил үлээбитэ. Ыллаабат этэ дии. Ону хайдах ырыһып боллун диэдэм дии. Оны улан Анна Ильична били вахтер бар дии. Кини юбилейин тэрийбиттэр. Оны Алексей Николаевич киниэхэ эппит ыытыахха наада диэн заданиелаабын, оны Люся Ивановна тахан кинигэ көрө-көрө сценарийын суруйбут эбит. Ол иһин ол тугуттан хайаан ити ыллаа тамадайын буолбут эбит. Онну курдук холор эмиэ директордар өйдөөн көрөннөр холор оруобуна били мен аны чааһым хуа хамнаһым билбэт диэн ботах буолла били дууһа түттэ мен бу кыбыаҥҥа били босхо били выпускник быһыытынан кэлэн тэрийбитим дии ол иһин ол иһин результат кэлэр булла Оннук кэлэр. Оннук эбит Киһи Ону бэйэбитин айылҕабытыгар баар баһылаах Тугабытын били уһугуннаран били өттүтүгэр эбит оннуттан оскуолаҕа биһиги саха сахатынан кэрэ диэҥҥэ тутуһар буоллахпыт уонна кэрэнэн иитии. Онон чэ күндү выпускниктарбыт, учууталларбыт, аха өссө төгүл юбилейынан эҕэрдэ. Оннуттан эҕэрдэҕитин, бэйэҕит тылларгытын бэлэх уунаргытыгар. Онтон дьэ бу кэлин иһэр юбилейбытынан бииргэ үлэбит коллегаларбын, үөрэппит оҕолорбун, наһаа үчүгэйдик маннык сайдан үүнэ иһэллэригэр, бииргэ үлэлиир дьоннорум билигин да үлэлии сылдьалларынан киэн туттан туран, баҕарабын оттон өрүү доруобай буолун, Саныыр санааҕыт барыта кэрэ буоллун, үктэнэр үктэлгит өрүү ыраас буоллун, наар туох диэхпин баҕарабын. Наар өрүгүй үрдүгэр сылдьын. Наар айар талааҥҥыт сайда, туругура турдун. Ити кэнниттэн этэр хайдара ыарахан оҕус буолуо. Би боростуойдук этэбит диye. Буоллаҕына боростуой оҕустук этиэхпит буоллаадьыттан. Ото быйыл күндү выпускниктар уонна то бииргэ үлэлээбит коллегаларбыт быйыл как раз бу 2022 сыл биһиги республикабытыгар ийэ сылынан биллэрилиннэ биһиги аҕа баһылыкпыт Николай Прокопьевичтан бигэ туруктаах дьиэ кэргэн сылынан биллэрэн улууспут оҕолоро, выпускниктарбыт бары бигэ туруктаах дьиэ кэргэн буоларгытыгар баҕарабын. Ийэлэр бары муударай буолун, кэскиллээх оҕолорбут инники кэскиллэрин биһиги түстүүбүт уонна үтүөнү оҥоруоҕун, бэйэ-бэйэбитин харыстыаҕын, инникибит сарсыҥҥыбыт эрэллээх буоллун, инникибит ыраас, киэҥ буоллун.